le nga whaaftai no tātou iai ile nei foi sapati. Le alof tausi o le tātou tapa au sili le langi. Le fsingia lo na anga le lei lana Ekalesia. Le lamlau a fono, o lan tausinga foi, le nganta o le autu stusi o le Ekalesia malfaltua. Whampea foi le te uloa. Sunga ia wao le tala lei, sunga i Faifeau lango a fionga i te akono. Le tātou tina, malolo, malo, e o foi nei matua, o le matutua o le Ekalesia. Whaaftai le tua i lan tausinga e ala i nei tātou whanau. Le fsingia foi le tātou atunu, nei o tātou ainga i so se tua le nanulangi. Whaafelo i atu, le ava mo le whaaloa. Whaasaunia i tātou, wala watu se tātou tāpua i whatas. E ala i le tūlai o le Ekalesia Kerisiano so whatasi Samoa. Taitaifono le tātou tāpua inga i le nei foi sapati. Wala watu se o tātou tutulai. Tātou tautino whatasi le tautinonga o le whatotua. Wa o whatotua i le atua le ma. Le ona le malosi mula. Le langi matu. O whatotua fo ia Yesu Christo na atu whatasi. O tātou wani. O le whanau mai le mai. Whanau mai le tātou. O le matia i le pule ponti o pila. Sa Toeina. Sa Maniu. Sa Tania. O i se o. O le astronu tu mai ai na Yesu. Na fua i le langi. O lo i le kutau na o le tamaha. O le ona na o le atu mai o le kamsino ye o le atu mai o o fatu ai a mai o fatu ai ka le sa ia ia ile mare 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 fama mare toyo mai o ile mare o Amen. Maya, ora tātou kāpo i atu i le tua. Whātali atu i le li, lo whātali atu lava lo wanganga, o te whamoe fo i lana fionga. Lo whātali atu lo wanganga i le li,
Le sili e o leo na whātalitali le tai au. Sili lama e o leo na whātalitali le tai au. Sio tātou talo mo le ngang pa ia. O mātou o mai, o lau Ekalesia, o lau whanau, whale whātua. O lau atunu, ma leu whātua umai le leronagi. Ina ia mawhai o na tu whātasi o mātou tangata i le tino, le mawhau ma le ngang. Ma ia whai ai mātou, mawhai taulanga le lei. Se si taulanga ai lau Ekalesia i le nei sapati. Ma mātou whaamnuina lo suafu. O no lo alofa, ma lo whamaoni. Ngalo mātou whātaua, o mātou muai wāla wai. Fio maia nganga pa iai, ta pena i mātou whale nganga ina. Se o mātou tāpua i atu i lau o fio. Mātou te fia tāpua i atu. Ia tāpua i atu i lea nganga, ma le whamaoni lava. Na ia fōi matu mau, le vi inga i lo suafa mamalu Yesu Kerisiano. Lo mātou ali i le whaola ua mātou talo atu ai. Amene. Tātou tāpua i le atua i le pese lua se lau whāsu maltolu. Lua se lau whāsu maltolu pese. Ole, Faitauina o tus paia. Filfilia mai le whenga intuai o tus faitawaso fo i lea o le neiaso. Kenese mtao pasifulma le lua. O te faitauina le whai upu momua, e whangata i le whai upu tolu.
Ona tātou whaitau whilawhilawha I lea mai le whai upo e se fulu. Se e whāo ngata mai le whai upo e lua se fulu. Ke nese, tā upo se fulu ma le lua. Whaitauina le whai upo mua e whangata I le whai upo e tolu. Whaitau e le whāpor putonga le whai upo e se fulu. Ma tātou whaitau whilawhilawha ia. Ina whaafonga ia o fionga ia o tātou atu. O whetalai mai le li Ia Abrahamu. Ia tua e oe o lounu. Ma tangata o lounu. Ma le ainga o loutu maa. Ai anu atu se nu o te whasino atu mai ia te oe. O te whaia oe manu tele. O te whamanuia fo ia te oe. O te matuafa mamanuina lou ngoa. E manuia fo I oe. O te whamanuia atu ia te ilatou o e whamanuia ia te oe. O te whamana ia atu fo ia te ilatou o e whetu ia te oe. Manuia fo ia te oe. O ainga uma o le lanangi. Sa iai fo leo nge lea leo. O nāi fo leo a Abrahamu leo pitu e au mawai. A wasa vane leo nge leo. Malata ina o iai pito. Na whai atu leo ia ila nā mā sarai. Whauta mai e. O noa oe o le whawhine la le lei. Awa aia te oe tangata ai pito. Nā tau whapea lia. O lana a vāre nā. O na lātou pasikoti lea ia te a. Ai whaola ina oe. Se e whai atu o lo tua fine oe. Ina iau saunga le muai o na oe. E o lai fo iau o na oe. Ua o fo ia peramo ia I pito. O na waaia mai lea e tangata ai pito le whawhine ua nā le nei tasi lava ia. O ino antu foi o ia e ali sa ia wharau. Pa ua vivi ia te ia wharau. O na mane ai lea o le whawhine I le whale o wharau. Nā malele ia te lea o ia peramo o na o ia. Sa ia te ia fo I o mā oe. Ma bomi, ma asi moa, ma awa una tane, ma awa una whine, ma asi ni whawhine, ma kāmena. A ua whatinga ina I le ali o wharau. Malona inga I mala te tele ono sa rai le awa a Abrahamu. Wala awa ia o wharau ia Abrahamu. O whapea atu. Se ale ia wa e whaia ia te a. Pese ale ia na e le tau mai ia te a o laua vai. Tātou whaitau le sifuma le iwa ma le lua se fulu. O le ale ia na e whapea mai ai. O loo lua whawhine ia. Whai a uma o avea o ia e whai maua a. O le moi. Whaarutau. O laua vāria. Ina ave ia. Marua o. O na poloa ia te teo wharau I o na tangata ia te ia. O na lātou tuina tuai leo ia na te o malana a pā. A toa maana mea kuma. Mai le whenga I fōu. Tusi ngā nuenga na au apostolo. Tā upu e se fulu maltasi. O le whai upu. E lua se fulu ma le lua. E whangata I le whai upu e lua se fulu ma le ono. Ngā nuenga na au apostolo. Tā upu e se fulu maltasi. Whai upu e lua se fulu ma le lua. Te whangata I le whai upu e lua se fulu ma le ono. Tātou tutoe whaitau whilawhilawha ia.
Walongo atu le tala ia mea I talinga o le Ekalesia o Yerusalema. Na lato wa wina atu lea o panapa ia o lava ia ne tioka. Ua o ana soia. Mawai wa le whatua o le atua. Muna wanioni le o ia. Maapua kwa yasi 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 malaba. Ia mau o la tsu ina ia tsi Awao le tangata amio le lei o ia. Ua tumu I le angang pa ia ma le whātua tua. Ua whāo po poina I fo I tangata e toa tere lava I le li. Ma le whai upe luasu ma le ono. Wana mawa o ia. Na awa ia le o ia ia tiuka. Wana whaatasi kare sia wa atua le tasaka. Mawa wati tangata e toa tere lava. Na uwa I wa ukone a uko ke tiuka. Ma manuia le tua I kato whaitau whalurongo ia whiompa ia. Ka malamlama mai pēa luna ngā. Ia I le tua le miinga e tumau ia te ia nei se o le whāvavau lava. Amene. Nā tātou toi pese I le tua. Pese tolu se lau rua su malfitu. Tolu se lau rua su malfitu le pese tātou te pese.
se tato fana talata ilumo le tua e ala ile tato talo tato ifo matalo ile tua le mato ngofie o lo mato o tua o le mafana fana o lo o le lulu o le tamao ainga o lo siriesi mato uloa mamanino mato vaia ile aso maleas le atua o le pule le atua oe o lo mato tamae totas e o le langi ma le langi ma mea umlava le atua e o le Ekalesia le atua e o i matou o tangata o atunu o malo o nu o so se ngā luenga ma so se tiuti le atua e o le pule o tofinga EKSS le atua matou te whalo longo iai na ia whaia iai matou lo finangalo le atua foi lau o fio o le matou te tāpua iai ma le loto e whamaoni ma o matou anganga. O matou o mai le nei sapati lo matou tama. Se o matou whamanuina ma whawhitaia lau o fio I mea ua. Whawhitaia lofa. Whawhitai whapalipali. Matou mōri mau e eise mea e whaita I lau o fio. Nā o le alofa e tumu pea, ma e tua wanoa pea. Le tua matou te ioi, lo e sila ifo I lungo le tāpua inga. Le ngata o lau Ekalesia wao o lou atunu atoa. O tangata whatua tua. O matou ainga o ma matou whanau. So se tafa o le lalolangi e o a ia Samoa. Le atua oe o le pule o mea uma. Le atua matou te puna nou maifo iai. Matou te tuli vae ma le anapongi le loto whamaoni. E le aise mea e whaita. Aua matou whafta iae lo matou atua. Manatu I to tono le loto I fale o lau ngā ruenga nei. Le Ekalesia le nu. Ai lava I le pule a li ma fai pule. I o ai se pito iti o matou whanau. Le tangata malana. A tō fo I lau pule whamanawa whi au mga luenga nisi o au no tama. Matou te le whaavai e vivi ma whaafiteia lau fio I mea uma. Whaafitei lau alofa. O le ngata o le Ekalesia o au. Ai whaapea fo I le atu nuu atoa. O le pō mala le sila whanga o fufonga maala malama o lau fio. Matou talton pea e le aise mea whainta ia te oi. Whaaftai oi na lo fia le atu nuu. Whaafita uli ma whainta o le loto maa. Ai maise le ali o whamai. Matou loa le ali le whaingo fio na osi le vānu nofo. O lau pule te tofi. O au na I lea vaitau ma lea vaitau. O matou taltonu I le atua I le aise mea e whainta I lau fio. Tai o manuia le Ekalesia. Ia au na o Faifeau ma wainga. Tai tō lua ma whanau. O au na Faifeau lango. O le tala lilei. O te akono. So se tiute ma so se komiti atu na e ai le Ekalesia. Whaafitai lo wolofa o le lau a fono. Ai maise le ali e. Ta poe pea I le whamoe whalango mea uma ia te oe. Matou whaafitai o manuia. Nuia le Ekalesia wao. So I fua nai matua I tama matina matutua lo latou soifua. Se oa ia matou whanau.
E o mātou whaafitai lo mātou tama. Whaafitai le anga le lei. Whaafitai lo walofa i le whaasino ala i so se whaasino manga. Ai a mātou whaalo longo e whaia pēa lo finangalo. I le o mātou lotu. Lau tau singa i lungo le Ekalesia. A o tupu maola o manuia i lato. E le ngata i Samoa nei e whape nā foi. Le nā tunu tau a mata e ala i au kilani i ma le Ekalesia. Mātou whamalo i lau kule alofa. Mātou whaafitai i lau wanga lelei. Tiu te mga luenga e ngā lulu e ai au na o tamā matina o whanau. Tono o le Ekalesia. Tiu te whaale malo. Tiu te whaale nu. Tiu te whaale Ekalesia. Tausia o ainga. O mātou tonu i au whamanuianga. Whaafitai ma mātou whaafitai. Whaafitai au a fionga pa ia. Mātou whaafitai loa nganga pa ia. Whaafitai o no le soifua pa ia o Yesu Keriso o le taulanga silisili. Na e ofo ina mai mo le whaamangalo ina. O lau au whātua uma ma le lalolai. Na ua moni lo mātou talia o ia i le salamo. Ma le whātua whaamaoni. Tu mau le vi inga i lau o fio. Nei se ia o lava i le whaavavau. Mau mātou te talo e te whaamangalo. Mātou te le tau tō lau i nātu. Ua o whau musoloi o mātou se ma vai inga i lumo lau o fio. O mātou wala au i le whatonga o le whato e senga whapare mai. Whamangalo i lunga o lo atunu o Samoa. Mai lava i o na taitai. Whamangalo i lunga o nu. Whamangalo i lu tonu a inga. O lunga o au e Ekalesia. Lo mātou wola tutofi mawina wa e whapa ye ina. Ina ia whao ngā ina. Nga lue ina. Wholawhala atu le tala lili. Le ai a foi so Manatu Autu. Mātou te talo mo le au Kerisiano uma i le lalolai. Le tamanga le whaparepare. Se ia e whamangalo wa mātou whaia pēa le se ma le aleu. I luma o lau sila whanga pa ia. Se o tangata i luma i lau o fio lo mātou tama. O au na i so se tofi, ma so se ngā ruenga, whasino manga. Mai ai le Ekalesia o le malo. E o ai le loto i whale o ainga. Mātou te talo, alofa ma e whamangalo. Whapale i mātou. E ala i le tōtu pa i o Yesu Keriso. Mā o mātou te talo. Se ia e alofa mai. Mātou te talo le tamā o manuia. Fia manuia lau Ekalesia. Fia manuia lau atunu. Fia manuia te tono nu. Whampea foi te tono a inga. O le taape so se tu o le lalolangi. Malo atunu o Samoa o tangata. So se tiute ma so se ngā luenga. Wa e te tofi e whai mo lato tiute. Mātou te wha moe atu tama. Ua nā o e te alofangia maanga lelei. Tau tō lua ina pēa ma wha manuia ina. La tau tiu te whatino i le aso, ma le aso. Ma tā ngā luenga e peo na e tofia i te tono le nei atunu. Mai lama i o na wha ulurunga. Se o i se pito i titi. Ma tau tā alusia e o saisaitia. Ono le solinga foi o tula fono. Tā alusia le mata ngā luenga e sulu whai ai. Le atunu o wale fia mau o le malosi o le tino. Mātou tālo sia le ngā luenga wha le tala le lei. Mātou tālo sia le ngā luenga o le pui o le tūla fono. Mātou tālo sia le alofa fe sauai. Na ia e wha mana ina ma wha manuia ina. Mātou tālo i le anganga o le tāpua inga wha Kerisiano i lau fiu. Se ia e alofa mai. Maua pea matupu loto manganga. Ia ola fo i lau Ekalesia i lau finangalo alofa.
Ma ia mātou le vāvaai le pōngi sao le lalolangi ma ona tangata. Mātou vai manino I lau afio ma lau fina ngalo lofa. Ia vea fo I le Ekalesia. E fai mahala o lau fina ngalo. Se I papa I atu ia I latou. Mātou Talosia lo mātou atua lo fai. Le ngalu e fai. Au na I fata fai taulanga I fia. Le ngata I le Ekalesia Kerisiano so fatasi I Samoa. Whapea fo I Ekalesia Kerisiano uma I Samoa ma le lanulai. Anga le lei le nei vai tau. Mai a fo I lau file mu. Se e tai ai Samoa. Wana o e le pule whalolongo I ai o tangata. Whalolongo fo I ai matou. Matou Talosia matua tausi. O lo atu nuu. O au sina I le lato fo I tapua inga. Matou Talosia le whainga malo. Wa e tutofi matou talo. Whamanuia. Maua le lotu tele. Maua fo I le alofa e ngā luru e ai. Ua nao ni au na lo lato soifua. Matou talo I mta ngā luenga taitasi. Talo mo nai whanau whiangai mao onga. Talo fo I mo Samoa ma le nei whamai. Mātou te talo mo manuia o tangata I le au tili. Mao la mātou te talo lea. Mo moli umatu I lau fio se ia e alofa mai. Ne o ngalo whanau tala whauto I tu e fio le lalolagi. Sa ili manuia e au ina atu whanau e le ngata I le Ekalesia le nu. Ao lo atu nu. O e sa ili manuia e ala I ngā luenga I nātu nu. Tai la tau mai whamanuia. E mātou whanau wau mau I nātu nu o nor sa ili ngā manuia. Sa vavali pea malaua fio I lo mana malama. Whamanuia tama matina uma o le Ekalesia. E lātou langona foi lo lātou tiute tai. Mātou te talo anga le mai. Se o mātou whalongolongo ia ua fionga ia e te whetalai pea. Whangale au na e whatawa. Ka pena fo I la mātou whalongo. Mātou whalolongo ia longo I loto longo ia nganga. Whaia mamala malama o sulu o mātou tino. Mātou te sāvavali ma au na male loto fia ma whaia lo fina ngalo. Ma o le tele I o mātou mana o wale o a fia. Se ia e alofa mai e talia. Mātou wole mavala watu e ala I le suafa pele o Yesu Keriso. Lo mātou alii, lo mātou whaola. Amen.
mātou talo mo le foai. Whaafitai, o mātou whaafitai. Mātou te fia whaafitai a pēa lau fio lo mātou tama. Lo mātou whātau waa e te whao ngā ina. Lo mātou vai vai e te whaamalusia. Lo mātou mativa e te whaatumu ina. Sei arangona pēa lo wanganga I te tonu I ai mātou. Ia mātou loa pēo na ori ori ma fia fia I lau fio. Ma mātou au auna I lau fio. Whailongo le loto whaafitai ma le manatu pēa I a te oe le tamā I lau olofu. Wa mātou whaia ai le nei tauranga. O au lava me alofu. Na e fōa I mai. Wa mātou to e fōa I atu se vaenga. Se ia e alofa wa vatu o lo latou soi fua ma lo mātou o. Taulanga ia lo mātou atua. Whamanuia I a ao alo lofa ma e wanga lili. O lau Ekalesia ma lo watunu foi. Na ia tupu pea lea nganga o le osi taulanga fia fia mo lau fia. La mātou te talo whamanuia wa wauna ti a kono tina. Fea ngai foi ma le nei ngā luenga. Anga le taulanga ia lo mātou atua se ia e alofa. Talia whaapa ia ma e whamanuia. Ngā ina foi ma le ati na enga. O lau fina ngalo I le larunai. Aia tupu ai pea lau Ekalesia. No Yesu Keriso o mātou wole ma wana au atu ai. Amen. Ole launga le swafu mamalu ole tuol tama le alo malenganga pa ia. Amen. Filfilia le matua mai le tusi in tātou whaitawina I le whea ngai ngatuai. Kenese matau pas fulma le lua. Filfilia le foi upu mo mua. E whailea ma matua o le launga mo le nei sapati. O te whaitawina. Wa whetalai mai le li ia peramo. Ia e tuai o e lounu. Ma tangata o lounu. Ma le ainga o loutama. Ai anu atu I se nu o te whaasino atu ai ia te oe. O le Manatu Autu I le whaasino manga le tusi whaita waso o le Ekalesia. Mo le nei sapati o lo whapea mai. O le whātua tua. O malanga I te tonu o whaasino manga le mautinoa. O le whātua tua. O malanga I whaasino manga le mautinoa. Faith journeys into the unknown. Ese le whaingata. Le lano langi wa iai. Wale toa tele nisi. E fia whaalongo. I le tu ma lama lama ma le lei. O le ola. O le tu ma lama lama o lo iai le manuia. O lo taitaina e le alofa. E fai mai le mau wale au potu. O le mea iai le atua e iai le alofa. O le mea foi e iai le alofa. O lo fio ai le atua. O le whātua tua.
O le langona ina e le tangata. O le siri ese o le atua I mea uma. O le tangata, o le asa mea I loa e whaingo fie I loa na malos. Malona nau. Ai aia I loa le fina ngalo le atua. Tu aia mea. Nau e. I osi pea le vanu lofo. Mana savalinga ma le atua. Le anga o le atua o manuia. O le atua e. Ta iala ina. Na te mua au, muri au. E le whaingo fie. E le whaingo fie le anga e whesiringia foi. O ala e whetangai ai le atua. Ma mautinoa e le tangata. Ua whetangai le atua. O telefoi tangata ua mai e whasase. Le ola talitonu wha le Kerisiano I le tua. E alo tele I talaanga. A o le talaanga o le lalolangi ma le taua tina ina o le Ekalesia. Sa lui pea. Sa lui le whatua tua lea le poto wha le lalolangi. Ia I le isi mawhauwhaunga. Sa iai le vai tau na lui tau ina I foi le lalolangi lona taua tina ina o le Ekalesia. E wha pea. O le atua ua nao se whai wati. A uma o na whai o le wati o na tuu lea. E le toi popole I ai le tua. O le winga o le tala lea. Whapea o le atua na whaia le lalolangi. Tātou o le wati. A uma o na whai o na tuu lea. E le toi ano I ai le tua. Ke le aisi ma whauwhaunga na pe e ai le malosi tā ina. Sei lui ai le tangata malana wa ai malana savalinga I le tua. O le talan tātou whaitawina. Tala I le toia ina. Na ulua I tupu ai le langona. Tangata na whaalongo I le tua. Na ua mawai atu le lolo. Ma le vai taimi fo yo noa. Ma le lalolangi pōng sa. O na tupu pēr lea o le ngafa lea. Se o ifo ya aperapo. O le ngafa wai. O le ngafa na tupu mai a setu. O ia na whai masui. Ina ua oti le tama o apelu. O le ngafa na tupu mai a apelu. O le tangata whai mea le lei le atua. O le tangata na whaauta na osi le taulanga I lona atua. E le tau ina whaataunuina. Aina matua whaia I le lei sili na fili. Le ngafa le na e sawai. Le aperamo e peyo na tātou whaitawina. O le ngafa le e saulava I a setu. Se o mai ya noa. E o mai ya aperamo. Lo tau wabea I lava le whatua tua lea. Whatua tua e tāua le whalongu. Whatua tua e le solo muli whainga tā. O le ola whalongo I le tua. Ale o tātou whaitawina I le nei sapati. Whetanai le tua I a aperamo tu. Tu mea uma. O lo nu o tangata. Le ainga o lo tama. O le ngata I lea le whatununga. E lui ai le whatuatua o aperamo. Ai whai mai le whai unga. O le whatununga o te fasino. Fasino ia te oe senu.
He tu fale menino. Tu fale longa le taununga. La le mele. Le luino le fatu tu. Le luina o le tangata e talitonu. O le siu fofonga leo le atua. Ele whaingo fie. Sa tele mea na ola i apiramo ilona ainga. Sa tamao a inga fo iona lima. Le ale tala o tatou mau. Usitai le atua. Fa longo ile atua. Fa tau nu le mea o fina ngalo ai lona atua. Fa tua tua lea. Tatou te tau langi le fa tua tua. Ai ale ai se fa tau nuing. Tau nuina o le fa tua tua. E leo se fa tua tua. O foi nei ngalo. Le fa tua tua e savali ai i whaingata o le ola. Tō mea umai o. A peramo malangava. Oile. Fa moe o lota. Na yana au auna. Ese le mtautia o le ala na savali ai. O le ala na tofo ai e le atua. Le fa tua ma le fa longo o le tangata. I taimi wa trofia ai e le tua. Le o mai, o le ao mai kanana. Tātou fa longo. Wa iai foi le isi lui. O le alea, e mativa le no. Ai to e sopo iai kupito. E o atu foi iai kupito. Wa iai foi le isi popo lenga o apiramo. O le tangata fa tua. O le tangata e tumui lui ese o le ola. A o le tangata e le te tau o na fefe. O le tangata e le te tau o na solomuri. O le tangata fo e te tau o na whātau nu. Le fina ngalo lo na tua. Tangata e mautinoa. Sāwa vali ma le tua. Le aia se mea whaingta. Le aperamo le na. Le aperamo e le whaia sona loto ia te ia ma sona manao. Sona manatu. O le aperamo fo e manatu e wha longo i le tua. Mana ia le whatau tonga i le tua o le walawina o aperamo. Al mele o tatou loa. Mea leo tatou loa le Ekalesia pele, male atunu pele. O le whātua tua e iai lona taui. E anga o le mea alofa le tua mo lana tangata e whalongo i le tua. E le na o na tōwhia o na tūtia i leo tangata. E alu e whatino. E au noa male atua e tautoloina. Lea leo na se le lui le nulu i aila o Kerisiano. Le lui na whai mai, God was only a watchmaker. No. O le atua e ai, masila sila. Ia na mea na whai. Whalongo i ai le whamanianga. Te whamanuia ia te oi. Whamanuia i ai la tau o e anga le lei ia te oi. E o fo i tangata e. Whai mawhili. O e whātua tua ma o i le ngā ruenga le. Whai mai le atua o te tau i ai la tau i le manaia. Ese le manaia. Le vala au le atua e au mai ma le mautinoa. God's call comes with assurance. Mea le tauna i loa, whātua tua lea. I le so na vala uina.
ai le tau foi na valau sila ia ile tu na te le tu la foi na ole mea o mautinoa tangata e o le mautinoa sava vali male tu se vai le famunia e vai le famunianga o le puinga o le ola o le tangata falongo ile tu tatou e se fainga ta ona tatou tau ave o le fatu tu ole le anga o masani le tangata I meva ai mata e wa ta ia laina mapulea mata o le tino se mea va aia ona fai leo le filifili e le fa pea ngā le tua ngā le tua o lo loto o lo wanganga o tatou loto mo tatou wanganga fola manino e loa ai le mafana o le mautinoa o le tua nei faingofie au le sile alai sa fa manuia ina I pea le aperamo le o le tangata tatalo I le tu tangata saili le tu fatu tua le nai mautinoa to I lalo fili o le ala le anga fatu lona fale ie se mapu ifo malona inga tatalo le avoina tanto loa ina o tau vesia a peramo male atalio lo na uso mauna tali ale tangata sava vali male tua e tali le file mu fili oe sawina e fili a e manao e te anga I le tule ono walu le ese foi loto ese foi upo I loa ai le mea lo le loto le tangata fatu tu ele tumua I tutusa a peramo malota le atali o lo nauso ele tumua I tutusa o lota fo ia I le fasino manga o le atali o a peramo ale ale tala a peramo aua nei fe misa I taua le anga o le uso sei falo ese foi fainga le fatu tu aua nei fe misa I taua le anga ta uo le uso taunu unga leo le fatu tu leo toi to tele tangata I Samoa e mafai o le tausia le fatu tu leo leo toi to tele nisi o mafai o na lato fa mamaluina le fatu tu mafa longo le fina ngalo le tu ale tele ina veves ale tele ina fetawai ao I taimio le tua ile o mafaio na talia o le langona lea ma le fina ngalo le tua fainga tau le ola vala awina ina ia toto ilo loto matau ave lo tino lo soifua maota tu tangata le fe au o le fatu tua e iailu tau ale talia tangata o le tua tausi le file mu fa moi le tu le ana tanto faita wina fo ile fe nga fo le faingo fie le asa I ele ese onu ese le o la wapo solo sei fola le tana lile le ale tala tanto mawa o le anganga to io le tu e ala ile ngaluenga ana au se au le ngata mo Samoa au de Ekalesia wa fa pe fo ile au fatu tua ma le au fai ngaluenga le tua
Tātou te o, ma le wha moe moe. I le whaingo fie mea tātou te a ngai. O le wala wina o tātou le Ekalesia pele. Faifeau tātou ma wha o ao, ia tātou whanau, tupulanga lalo wawa. E ne lātou loa foi on tupu, maola mo le tua e ala i le whātua tua. Le whātua tua e tausi ai le file mu, e tausi ai le whalongo. Ina ia tau nu. Aua ne ili matu, male le ola le malos. A ia vea oe matangata. Fio ai le tua. Whaunga ina i le tua. Whamanuia ina i le tua. E iai taimie, tātou tēne nofo ai, me toi whātusa vāenga o me mawhaia, ilo tātou malos. Tātou ngā luenga, mare mawhai, i mea tātou te iloa, tātou te ngā whatia le Ekalesia. Tātou wāwa ai le tamao a inga o nā fo i whāsino manga. O lui fo i nā ilo tātou wola fia ngā i luma. Ina ia tātou whamomua, whātāua fo i le wala wina i tātou e le tātou atu. Naunga ia soli muli a au, na ia tātou whanau. O na ia tātou a inga, e au fo i na langona. A inga o whao ngā ina ma wala wina e le atua. E ala ilana Ekalesia. Fe au lea le Ekalesia pele. O le tau longo ma le whafangu. Mo Samoa fo. E manuia le tangata whaalongo i le atua. I le whaia o ia ma tangata whaatupu. Se whawhita uli. A o ia o le tangata whātau nu. Le mea fina ngalo ai le tua. Tangata whapea o tangata e nau. Le lei mea uma. E le manatu ifo e le lei na o ia malona inga. Le anga o le ngā luenga le tua o wala wina ai le tātou whātauwa. O le papai atu o le tala le lei isi tangata. Wha le lei ai isi tangata. Ona o le soifua o wala wina o le Ekalesia. Tama matina o le Ekalesia. Fa malo foi o na fai o le faiva. Fa Taitaifono. I lautou loto tele i whai tau le samalinga o le ala. E loa e tele lui tau. Tātou foi e mativa malima vai. Hau le mausa leo le whātua tua e whao ngā le tangata mativa. E anga e le whāwawau o ne e mativa. Ai whāwawau whamanuianga le tua i ate oi. Ina ua tūlou loto o lau whingalo o tātou loto malitalitono. O a whain tā whasanga i malui ai lo tō wola lo tō soifua ma le tātou wola. O lo ia ao le tua. La le whaisalamo o te tūlo wola i a ao o le tua. Au fo lea mo le Ekalesia. Sa vavali ma le whātua tua. O lo iai le tua nā te tausia i tātou. Whamanuia le tua i ate o tau tamā o le Ekalesia. Ia le tua i ate o tau tina o le Ekalesia. O whanau o le Ekalesia. O le Ekalesia o au. Lana au whai ngā luenga. Ia sanga whāsusu ina pēa ia tupu. Le fatu lea o le fatu tu. Na maliu ai Kerisiano. Toi tu manu malo. Le fatu tua le na. Ile tua fai mesi sidi. Leo manuia tātou. Tātou loa manino. Iai le ola e whāpapau. O le toi tu mai.
Manu malo keriso. Ole manu malo lea malife au ole manu malo. Mo I tātou e ono sai. Masava vali whainga tau le lalolai. Ia manu malo le Ekalesia. Ia wawina foi tangata o Samoa ia manu malo mole tua. E ala I le whātua tua. Amen. Se lau fitu mal whār pese. Na tātou pese ai. Se lau fitu mal whār pese. La tato fai wile talo. Sa maya ilungo Samoa lungang. Matutoi tono la Ekalesia lo fatu tua e fa maoli. Na ya ngale lo lato soi fua lo mato. Fatasi malawa fatu tua uma ile lo. Na ya mato tala ipea lo manino malo sisilis. Mato yai lo mato vala win. La mato tuua lo manuia malo file mu.
Le alofa sisiri o Yesu Keriso lo mato wali faola. Ma tanga fo ia tu mau pea maloa nganga pa ia. Ia ilunga o lau Ekalesia. Ia ilunga o lau atunu o Samoa. Ia ilunga o le lalolangi atoa malau au fatu o tua. Tu mau ai nei se yo o le fava mau e fava mau.